Pesalome ya bobedi. Kana merafe e huduelang, ditšhaba di akanyetsang dilo tsa boithamako, dikgosi tsa lefatshe di a ikemisa, le babusi ba nnela go logisana maano a go lwa le morena le motlodiwa wa gagwe ba re, a re kgaoleng dikgole tsa bone, megala ya bone re itlose mo go rona, re latlhe. Ene yo agileng mo legodimong wa tshega, morena wa basotla. Foo o tla bua nabo ka bogale jwa gagwe, o tla ba tshosa ka kgakalo ya gagwe. Mme nna kana ke tlhomile kgosi ya me mo Sione, mo thabeng ya me e boitshepo. Ke rata go bolela ka ga maikaelelo a morena. O ntheile a re, o morwake, ke go tsetse ka jeno. Lopa mo go nna, mme ke tla go naya merafe go nna boswa jwa gago, le dikhutlo tsa lefatshe go nna leruo la gago. O tla ba robaganya ka thobane ya tshipi. O tla ba thubaganya jaaka sejana sa letsopa. Ka mohe, tlhalefang lona dikgosi, tlhagisiwang lona baatlhodi ba lefatshe. Direlang morena ka poifo, lo dudwetse ka thoromo. Atlang morwa gore a seke a gakala, mme lo a latlhega mo tseleng. Gonne bogale jwa gagwe bo ka kofa jwa tuka, go se go bone botlhe ba ba mo ikanyang.